Amponi Kalindo akhala ndithu akumalankhula kuziwuza zipani zotsutsa boma kuti kubera chisankho sitimabera tsiku lokavota. Kubera chisankho ndithu imakhala process imene ndithu imatha kuyamba masiku komanso miyezi chisankho chisanafike. Lero akulankhulanso chimodzimodzi kuti IMCP ndithu ayika mapulani yawo ovuta kwambiri amene ndithu akusonyeza kuti chisankho ali kalikiliki kuchikonzekera cha 2025. Ndiye Amponi Kalindo angofuna kunena kuti opposition nthawi zina akuoneka kuti afatsa kwambiri, ndipo ngati zinthu zina kuno Malawi zikusokonekera ndi chifukwa chakuti opposition akugona kwambiri, sakukwaniritsa ntchito yawo yomadzudzula boma kuti zinthu ziyende kuno ku Malawi. Ndiye ndikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Amponi Kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi komanso nkhani zina lero pa 29 July pano pa Nyasa Voice Box. Kung'alula kwanga kwa lero pa 29 July 2024 ndi chenjezo kwa iwe wa UTM komanso asogoleri nonse azipani zosusa makamaka iwe Malawi nzanga osauka amene umaona ngati kuti umphawi wako uthe mayankho yake umapeza kwa wandale makamaka chifukwa cha ndalama zimene amapereka. Yesu nthawi ina anali ndi ophunzira ake ndipo adawauzapo kunena kuti pamene ine ndikusala pang'ono kuti ndimwalire alipo mmodzi mwa inu ati azandipereke. Ndipo ophunzira adazifunsa aliyense kuti kodi ndine Ambuye? Koma Yesu adawayankha mwachining'a, adanena kuti amene ndikudya naye limodzi, amene ndayandikana naye ndi amene azandipereke. Lero Amalawi mundilole ine ngati president wanu wa anthu osauka kuno ku Malawi ndikulankhuleni kuchokera kuno kuchingale kuzomba. Kuchingale a UTM andigwirizana nane kunena kuti kuchingale ndi dera limodzi limene limamukonda kwambiri malemu Saulos Chilima. Ndipo sizimatheka kunena kuti Saulos Chilima akapange misonkhano opanda anthu akuchingale. Anthu akuchingale analiponda apa ndipondepo wa Saulos Chilima. Ndipo akanakhala kuti anthu omwalira amabwerera kuziko ndikuona zimene zikuchitika kwa anthu amene amacheza nawo, akhonza kugwesa msonzi kunena kuti kodi awa sanali anzanga awa sanaliponda apa ndipondepo awa, lero ndi awa akundipachika kwa adani. Ndi mmene tuli mayendera dziko. Anthu ambiri amene mukuwaonawa ndi amacheza ndi Saulos koma ndi achinyengo kwambiri. Ndi amene akumupereka Saulos Chilima, ndi amene akuoneka ngati ankakhala naye koma onsewo ali anyenga okhaokha. Ndafuna ndikuwuzeni iniyo amu UTM mulimbe mtima chifukwa pakali pano pamukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ndipo mudziwe kuti mavuto amene muti mukumane nawo anthu amu UTM kuchokera lero, ena alota kuti wina atengedwa lero, koma ineyo Mulungu wanga wandionesera kuti anthu amene ati avutike kwambiri wiki imene yalipo atatu amu UTM. Ndipo mavuto amene wawa amu UTM musaone ngati akuchoka kutali, akuchoka ndi anthu amu UTM momo, ndi amene akumatenga mipeni ndi kumaperekera makala kuti anzawo azivutika. Ndipo ndafuna ndikulimbikiseni inu amu UTM kuti mupeza mavuto opsya amene ena simunakumane nawopo, koma ndofunika kuti mulimbe mtima kuti legase ya Chilima muyiteteze mbwino, kuti Chilima agone kumene aliko. Mukuyenera inu mulimbe mtima ndipo mukuyenera kuti muvutike monga mene anavutikira Yesu, inunso mukuyenera kuti muvutike choncho, chifukwa si onse amene muli nawo ku UTM amene muli nawo, enawo ndi achinyengo. Mwachisanzo ukamamva za anthu amene akuchingale turn off, ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ukamamva akamalankhula pa foni anthu akuchingale turn off, ndikumadabwa kuti asa si awa nthawi zina amayenda ndi unyolo awa.
kufuna kuti amuteteze Saulosi. Lero li anthu akuchingale ayamba kulankhula chonchi. Akuchingale ambiri alimo mu UTM chifukwa cha ndalama. Kodi ndalama zikuperekedwa? Mapulani onsewa akuchitikawa akuchitika chifukwa cha ndalama zochokera ku MCP. Amene akuchokawo, amenewo musalimbane nawo, mwasiye azipita. Gulu limeneli ndi gulu la anthu chimozimozi anthu akuchingale turn off, amene ankaoneka nthawi imeneyo kumakhala ngati akumukonda Saulosi Chilima. Koma ndizoona dziko lapansi chikondi chimaoneka pamaso, koma munthu ukamwalira anthu ambiri amakuthawa. Ndaonerati ine anthu akuchingale turn off amene nthawi zina akati akamva kuti Saulosi Chilima akupita ngati kumpoto, iwo amatenga matransport yawo ndikuthamanga ndikukafika kumpotoko, kudusa muchikangawa ulendo pakana kumpoto kukafika kumene koko Saulosi asanafikeko. Nthawi imeneyo akuonesa ngati akumukonda. Koma lero ukamamvera anthu akuchingale mmene akulankhulira, umangoziwa kuti Satanadi anayenda wamapazi. Ndipo zoona anthu ndi njoka, akhoza kumakuyimbira m'manja, iyo kumaona ngati ndikuyimbiridwa m'manja, koma anthu ali njoka. Ndikupempheni iniyo a UTM, msonkhano wanu umene mwapanga kumzuzu unali msonkhano wabwino, koma mukuyenera muthamange mupangise convention kuti muthane ndi zimenezi. Chifukwa mukapangisa convention yanu ndi pamene manyaka onse muti muthane nawo. Mukamva kuti ma MP ena akukana kutuluka mu Atonse Alliance, muziwe kuti amenewo ndi ogudwa. Kutereko pali mpikisano waukulu, pali programu yaikulu imene chipani cha MCP chikugula anthu. Ndipo ene mukuyenera kuti inu a UTM musamale kwambiri. Osamangodya ndi wina aliyense chakudya akhoza kukuyikiramo ni poison. Izi kuti zitheke ndizofunikira kuti inu nonse a UTM mupange machawi kuti muteteze mzimu umene wa Chilima popangisa convention. Ndipo zizapangisa kuti zonsezi zonyasazi zithe. Chifukwa anthu awawa akonza mapulani woopsa. Mapulani okuti mukapusa inuyo a UTM komanso inu a opposition, other parties, kuphatikizaso amalawi ena osusuka. Kuli chakunoti kuli amalawi ena osusuka amene amangothamangira akangomva kunena kuti ati boma labwera likufuna lilembese anthu, iwo amangothamangira mwachimbulimbuli osaziwa. Kodi inu mukuziwa kunena kuti boma latulutsana sopano mabungo achinyengo amene ayika pa contract kuti azilembesa za nzika? Akumapita mizimu mu Blantyre, machinjiri, malo osiyanasiyana, kuzomba, kumangochi, ndikumanama kuti ife tabwera kuzakulemberani kuzalemba za fetereza. Koma fetereza ameneyi muzalandira chaka chamawa. Komano kuti mulembese mukuyenera kuti mutulutse cha nzika chanu. Kodi inuyo osusa munayamba mwazifunsapo kuti kodi information imene yakayitenga amayipitisa kuti? Abale anga, kubera zisankho it is a process, simangoyamba lero ndi lero. Zimene zachitika kumangochi zija musamale nazo inu a opposition. Munayamba mwazifunsapo kodi information imene amapita nayo kuti? Komanso munayamba mwazifunsapo inu a opposition ndi inu amalawi nonse amene muli osusuka kuti kodi ndi chifukwa chani boma lero lilasintha poyera kunena kuti samapereka nifi kuzera ku collateral, komanso munthu akhoza kukangotenga yekha ngongoleyo? Munayamba mwazifunsapo chifukwa chani? Chifukwa imene ijatu ndi ngongole yopasirana. Wina akatenga, wina akabweze, wina so atenge. Ndipo ngongole imene jayo anthu amatenga m'magulu. Inuyo a opposition komanso amalawi nonse amene mukufunira zabwino ziko lanu, amene mwatopa ndi manyaka awawa, munayamba mwazifunsapo kuti kodi ndi chifukwa chani aboma asintha? Pakana ndithu boma ndikukafika saizi yonena kuti pano ngongole zitizipereka opanda collateral. Komanso akumafika pena kuti muzakabweza koyamba kachiwiri simuzabweza. Akupanga zimenezo chifukwa chani? Musamale kwambiri inu a opposition.
imeneyi ndi chinyenga aphunzitsi akufuna atolere ma information okwanira ndipo anthu amenewo ndiye kuti akuvoteratu. Izi nzofunikira kuti inu a opposition muzichite cheki, muziyang'ane ndi diso la ching'alang'ala, mukapusa muzalira. Padakali panopa a opposition MCP yasegulaso masentazi mulilongwe monse. Mukapita kulilongwe mukapeza kuti ati kuli exercise imene kutchedwa kuti mopping exercise. Lilongwe inalembesedwa kale za NRB koma tikunena pano asegulaso masenta ndipo akuitcha programu imene mopping exercise. Yeti chikhalire nicho madera ena sanasegule kuza NRB koma pano akubwereza masenta wonse ma constituency wonse amulilongwe. Tapitani kuja kumachedwa kuti kwacha dza kulilongwe kumsozi south ndi msozi north mukapeza kumene kwa NRB ayamba zimene zozo lachisanu ayamba kulembesa anthu lachisanu kuwe NRB wo mopping exercise kusonyeza kuti pamene anthu ena akudandaula kuti sanalembese chanzika anzawo akubwerezedwa ati kukalengeza kawiri ndi magalimoto kuti amene anasalira amene asanalembese tiyeni yeti madera ena kumene zimene zozo kulibe mukawafusa akuuzani kuti zimene zozo ndizonama amene akunenayo ndi osuta chamba amene akunenayo ndi amadrama amene akunenayo ndi akokeni ndi osaphunzira koma chilungamo chake njonena kuti anzanu awawa a MCP akonzeka kubera zisankho akonzeka kuti azachite a surprise koma izi zikuchitika chifukwa chakugona kwa opposition. Mavuto ena amene akukumana nawo amalawi munomo malawi muno akukumana nawo chifukwa chakugona kwa opposition athu kaleli chamunkanena kuti nankhumwa sapanga kanthu wangokhala sakuchita tiki iniyo mukuchita tiki opposition leader mukuchita tiki popeza zinthu zikusokonekera muno Malawi. Yafika ndithu pakana boma kukasumiridwa ndi kampani ya fetereza boma tu osakhala kuti boma kusumira kampani koma kampani yokusumira boma chifukwa cha anthu okuba lero angopanga zimene akufuna basi. So inu mukuyenera musamale ya opposition muzalira muzatuluka mamina takhala ndikukuzani kwa nthawi yayitali lero taona ni anzanu akutakatani kawiri lero akupanga mopping exercise kulembesaso anthu kawiri mulilongwe. Chikhalire nicho madera ena akunama kuti magenerator anafa akunama kuti machini anafa ngati kumene kuliri kumpoto ngati mmene kuliri Eastern Region ngati mmene kuliri ku Southern Region. Choncho ndikulimbikiseni a UTM musanamizidwe panopa kwa gudwa even mabungwe ena ati kumapita pa TV kumanena kuti a UTM apange zimene anthu ana asankhira zimene anthu ana kusankhira ndi zimene zozo zochoka muje ni mu alliance anthu anakusankhirani zimene zokuti mupange zimene akufuna ndipo zimene mwapanga a UTM mwandikonda kwambiri mwandisangalasa kwambiri mwapanga zimene anthu akunena zimene ineyo DC ngati president wa anthu osauka anthu akhala kumandiyimbira mafoni kumandiuza kuti auzeni a UTM atuluke ngakhale inde mwatuluka mochedwa koma mwachita bwino mwatuluka. Choncho mabungwe akunyozani anthu ena a fake ma activist atulusa ma audio kunyozani pirirani koma mwachita bwino ya majority ya Malawi inafunisisa mutatulukazana koma munachedwa chifukwa chothamangira kubwira mpunga omaliza munachedwa chifukwa chobwira ma sausage koma mwachita bwino kwambiri a UTM pirirani. Amene akuchoka asiyeni ati khaya ndi amilioneya ena achoka khaya ati khaya ndi chedosani achoka alibe ntchito amene wowo ndipo mwinaso mma constituency mwawo sazawinaso chifukwa mmene ndimaziwira constituency ya Chikwawa simabwereza samaona kuti ndi ndani kumene kujako sibwereza. Choncho amene ajaende bwino amakuchedesani a Thomas Didimo amene anka naoneka ngati akumukonda Saulo Sichilima
mtima koma ali afiti enieni. Bon Kalindo, the DC, mwana wopya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.